Kuki militant singna tamthina hatpi kraba Maheiroi hizam linthoi ngambi amadi phizam hemanjit anigi mi hat ki achumba wayel puthok kadabani haina naharol yaifakol maira pai bilup amadi kakwa na maira pamlekai maira pai bilup na changsilkliba khuthang chara henbegi khongjanggi taret ni suba namitang ase Thawai Mirel women wing su saruk yakhre khongjang asida saruk yarambi Thawai Mirel women wing gi ko convener pawnam sana hanbina phongdorapada lengak na mi hat pada Chenaba Mui Fare Hydabasu, Nasi Fobada Asiba Hakchang Puthok Pangam Karigino, Miamgi Iho Nemtanaba Drama Sanaribara, Mihat Pada Chenaba Fare Hybasi Tazadre, Amadi Atoba Matamda Asiba Hakchang Ani Mama Mapagi Mapamda, Lengak Nasinagadabani Hydake. Asuk sangama matam sida mi hat putu su pharaga ngasi bau de dead body do uthok pangam da ba haibase swai sida amuk thaja base loi mange ba ko cheng nai kanda phada pharaboi ningam ba mi ha pato ngasi di ta cheng na phadre na e thamjaninge ba maram di kegino hai kanda mi hat tu de chena ba mi do phare hairaga huji bau de dead body puthorok ta taraga di mi hat pato moi miyam gi ihou si nem thana ba gi da makta moina drama am sanara ba kai si akoi mama bi jing thamoi de phau da ngam de ba aduna thuba matam da asumba wayen puthok piro asumba wayen puthorok taragadi namdam sige mama obi kyana matam matam gi ba khongjang changsilkliba matam da lebak sige asobi irang moina dumak leigani aduna mi gi masa mamanyam khar baisa ni du singam nangam da ne sigre mi ha patu phare na muk so haire u hogdre ko phare dang haibada ni mi do apu hre kari no tawri che sida bo kadai da kana da khoina thaja bo leidana kari apian ba kari phaja ba wahi khonthok se mayam da hair ka doino lengang mu pu da hair ka doino bo khoina adu ba taragadi phari ba mi har pato sasin ba mi har pa oira bara lebang miyam gi irang thorak ta na ba oira bara haina khalle ba tawge da ngamani na moidi mongo mayam torom ba yai ka je khoi da thamoi da phaure e ba aduna athu matam da asem ga suma wayen pothok pirak tuna adugum laba laibak thirba thokdok tu da leigi dar ba isa ne gi asiba haksang de mung manung da sinabiu haiba wafam je lengang pu da thamjari